Si riturnassiru l'antichi, di Totò Mirabile. Picchì spissu si dici, nta st'epuca moderna, ca si riturnassiru l'antichi fussi guerra, picchì ci riparissi d'essiri fora terra e d'avirisi persu la carmizza eterna. A lu nannu e nanna si ci dicìa di vossia, senza jiri luntanu, macari a la matri si purtava rispettu, e puru a lu patri, e puru a parrinu, a lu ziu e a la zia. Ma nun c'è cchiù rispettu a chisti tempi d'ora. Tuttu addivintani lecitu pâ gioventù, omini vavusi cu picca e nenti virtù, donni cu gonni curti e cu pettu di fora. Lu vecchiu chi avìa statu nta so vita curiusu, chiesi a Diu s'u facìa riturnari vivu, puru p'un jornu sulu, ca si sintìa attivu, e Diu accuntintani a ddu vecchiu viziusu. A furia di diri "si turnassiru l'antichi", na jurnata u vecchiu si ripartìu e vinni. Vitti ddu beni di Diu, ma però mancu svinni e ristà nta la terra strachina di fatichi. E si scurdani c'avìa lu pirmissu p'un jornu e fici pazza gioia dû tempu, scialacquannu, e la so permanenza allungani p'un annu, però quannu riturnà fu misu a lu nfernu. Grazie.